Oh, me saime reir. Haruldas see mängija saime vähemalt. Ja selleks on Bruno Perez. Aha, tere Perez. Siim. Andre. Lähme vaatame FIFA rahamasinat. Sa eelmises videos mainisid, et juba miljoni rahaühikuga tiim on sul kokku pandud. Jaa. Oled sa rahul sellega? Hetkese seisuga, jaa. Selles suhtes on aega kulutatud mängu ja on ära tasunud ennast siiamaani vähemalt. Kas on mõni kaardipakk on kavada või? Hetkel kahjuks mitte. Okei, no ma ei ütlesin, et tahaks rahal loopida ekraani pihta. Seleta minule, kes ei ole kunagi selle mängulaadiga ennast viitsinud kurssi viia, mida see ennast kujutab? Kujutabki ette põhimõtteliselt kaartide kogumist ja enda tiimi ehitamist. Kuidas sa saad need kaarte? Kaarte saab pakkavaades. Kuidas sa pakke saad? Pakke saab nüüdseks läbi objektiivite. Eks siis, mis on EA poolt loodud ülesanded, milles sa siis lõpuks saad kas ühe pakki või veidike rohkem pakke, siis on olemas meil siin squad battle'id, kus sa siis mängid AI vastu ja Division Rivals, kus sa mängid päris mängite vastu, kogud siin endale mingi koguse punkte, siis sa saad nii-öelda endale ranki ja selle põhjal on siis sul nii-öelda see nii-öelda auhinnab, mis sa teenid endale. Et siin on Rare Mega Pack, Rare Electron Players Pack. Et need on nii-öelda kallimad pakid siis juba. Ja siis kõige nii-öelda võistluslikum koht on meil FUT Champions, mis on siis nädalavahetuseseed 30 mängulised nii-öelda väiksed turniirid, kus sa mängidki põhimõtteliselt nädalavahetusega kas siis 30 mängu ära või veidike vähem ja olenevalt enda võitudest sa siis saad endale mingisuguse positsiooni ja sealt saad auhindu ja ka nii-öelda, mida FIFA kommuun siis nimetab Red Players pikkidena, ehk siis iga nädal toimub või noh, päris elu põhjal siis pannakse kokku FIFAs ultimate meil mitte ultimate team, aga team of the week ja siis red players pickid ongi sealt mingisugused mängijad, mis genereeritakse sulle randomly. Okei, okay. Eestis ma tean, et see, kes FIFA 20 jalgpalli Eesti meistrivõistlused ära võitsa, tema on mitu korda top 100 olnud selles foot championshipsis. No see vajab juba pigem hästi suurt oskus selles, et siin ikkagi vahepeal, noh, nii palju kui ma olen ise teda eelnevad aastat mänginud, siis tasub vahepeal täitsa V-ämbrik kõrvale tuua, et päris igiseks lähevad asjad. Okei. Et siis sul ongi põhimõtteliselt käsud, daily objektivid ja siis eelnevast aastast nad panid seasonid, mis siis kestavad kas oli äkki poolteist kuud või midagi sinna kanti ja siis siin saad levelite põhjal teed nii-öelda asju, saad XP-d ja siis levelid ja siis saad igast mingi tifosi ja igast muud pakke ja lõpuks, kui sa jõuad level 30, siis saad endale kolme mängija vahel valida ühe mängija, keda sa endale meeskonda tahad. Kõigest 85 punkti. Kõigest 85 punkti. Messi vist peaks sellel aastal kõige tugevam olema, jah. Messi on kõige kõrgem reitingu. Mis ta see reiting oli? 93. Okei. Aga näita, mida sa siin mängida saad? Me saame mängida näiteks hetke seisuga. Võtame mängimegi siis. Ma ei tea, kas minna päris mängija vastu kohe või... Mine päris mängija vastu, ma arvan. No, lähme päris mängija vastu. Siis tuleb veits rohkem keskenduda. Jah. Et siin on hetkel meeskond, mis on siis... mis oli ühe objektiivi jaoks vajalik. Sellega me kohe kindlasti ei lähe mängu. Läheme pigem testiga, mis on siis hetkesisuga põhimeeskond, mis on siis mängu valuutas ligi 1 miljon väärt. Väga rahvusvaheline seltskond. Jah, et
siin on põhimõtteliselt meeskonna töö kui selline sõltub hästi palju chemistry'st, mida siis saad nii-öelda linkide põhjal, et sul on parimaks nii-öelda mängija performance'iks on sul vaja, et oleks 10 chemistry peal, mis on siis, kus me nüüd seda näeme, siin ta ei näitagi enam. Nüüd näitab. Mängi all, et siis on 10 chemistry, et siis ta on nii-öelda, on statsid õiget ja ei ole miinus punkte nii-öelda. Ja siis see tuleneb sellest, millised mängijad sa tiimi paned, jah? Jah, okay. Et näiteks siin on meil siis Bundesliga pool, ehk siis kõik kolm meest siin pool ühest tiimist, et neil on tugevad lingid enda vahel ja siis nad saavad enda täiskemistri. Mm-hmm. Et siin on nagu hästi paljud mängijad loovad igasuguseid X-meeskondi, kus on siis näiteks mitu liigat kokku pandud, aga ikka on kõrge kemistri, et okay. Oleks juba huvitavam. Aga üldiselt see rahamasin läheb ikkagi lõpuks selle peale, et kõigil on enamjalt vägagi sardane meeskond, sest et mingid mängijad on ilmselgelt tugevamad kui on teised. Ja siis põhimõtteliselt kõik sajad tuhanded FIFA mängijad siis teevad tööd selle nimel, et ühte ja samat tiimi kokku panna. Praktiliselt küll. Okei, kõlab põnevalt. See aasta, või noh, eelmise aasta lõpupoole nad isegi lisasid lõpuks meile sellise asja, millega me näeme enda ja vastase vahelist pingi, kui suur tõenäosusega nagu EA-le meelib, see valetab vähekene, sest et vahepeal need mängud ei tundu päris 7 millisekundise pingiga olevat. Et ilus tifo kohe näha ja staadionit on ka siis meil see aasta võimalik arendada enda välimuse järgi. See oli eelmise aastaga teema või? Eelmise aastal ei saanud enda staadioni nii-öelda arendada. Sa said panna igasuguseid tifosi ja eks siis mis on nii-öelda nagu päris mängudel on suured plakatid rahva meeskond võigemini rahva seas. Aga sellist staadioni kujutlus võimalust ei olnud. Kas ma olen nüüd väga loll, kui ma küsin, kumb sina oled? Mina on punane. Okei. Siis ma tean, siis ma saan natuke rohkem aru, mu ei nagu ei saanud väga hästi aru. Aga ma saan mõistan siis hetkel onlineis nagu mängijatega probleeme ei ole, et sa alati leiad kellegi, kelle vastu mängida. Ja. Aga ta nagu kuidagi paneb siis sinu oskuse järgi või sinu tiimi järgi selle või? Siin ta paneb oskuse järgi, et neil on nüüd eelmisest aastast, või noh, kindlasti on see kui varem olnud, aga kõige lähim näide on eelmise aastama, on skill rating, mis siis iga võiduga sa teenid mingisuguse koguse punkte ja kaotad siis, kui kaotad. Ja viikide puhul oleneb ka sellest, et kas sa teenid või saad punkte selle põhjal, mis raskusega, aga mis skill ratinguga siis su vastaneli. Et näiteks isegi, kui sa mängid vahepeal viiki, siis sa võid saada paar punkti juurde. Okei. Okay. Aga vastane vist on praegu natuke sõike oskustikum olevat või? Jah, noh selles suhtes pole ka harjunud niimoodi mikker nina ees mängima ja samale rääkima, et tavaliselt ikkagi mängid kodus rahulikult, kuulub muusikat. Teeme siis nii, et ma ei oota, et sa räägiks praegu ja ma proovin ise mitte spordikommentaator olla, vaid öelda, et pall peereb, sest et video otstarbel me ju tahame näha võitu. Üritame saada võidu, aga ei garanteeri seda. Kas sa neid meeskonna nagu kus seda nagu värve või kostüüme neid sealt ka ise vahetada või kuidas see on sul määratud? Seda sa saad, jah, sa
Sul on võimalus nii-öelda pakist või siis minna turule ja osta igasuguseid erinevaid meeskonna või koondise nii-öelda särke kitte endale siis nii-öelda. Ja siis sa saad määrata selle kas endale kodu omaks või, või eemal oleku kitiks. Et üldiselt need mingisugused nii-öelda kitid liiguvad ka turu peal veits kaljama hinnaga kui, kui teised. Et oleneb hästi palju, mis inimestele meeldib ja... Eks siis ikkagi nagu turg määrab hinna ja? Jah, just. Ja Ultimate tiimi mängitakse ikka, et 6 minuti on üks pool aega. Just. Et ta on see hästi kõige tüüpilisem 6 minutit, üks pool aeg ja siis lisaaeg. Aga noh, hästi palju on onlineis mängides seda, et kohtuniki taha ära vilistada lõpu üle, kui isegi lisaaeg on juba üle jooksnud veidikena. Okei. De Jong. Well, on you go, says the referee. Advantage. Niimoodi hoidis kinni vä? Aga vähemalt värav. Vähemalt oli värav. Legendaarse mängujaga Kluivert. Kes on nüüdseks, siis on vajagi mingi 40-tes, 50-tes äkki. Blur näeme, kui millest sa räägid. Mängijast. Ei, sellest ma sain aru, et sa räägid mängijast, aga sealt edasi ei minu teabe pagas poolikuks. Aga üks-üks, nii et on lootust. Oh. Ja siit tuleb kaks mängu. Ei kaks üks ole. Niimoodi mängi selle. No seal mu kaitse miski pärast kukkus pikali üldse. Otsustas, et anna palle hakkab jõndima ja... Jah. Et ei tahtnud mängida hetkel. Kuigi hästi palju on onlineis näha seda, et inimesed on võtnud nii-öelda eelmise aasta mängustiili ja üritanud seda nii-öelda tuua ka siia 21. Et tihti peale näed täpselt seda, mida tehti eelmine aasta kogu aeg. Okei. Okay. Kuidas siin arvuti peal igasuguste pettuste asjadega lood on? Karm. Okei. Okay. Selles suhtes, kui sa oled onlineis, siis näiteks sa ei saa altävida näiteks, sest et mäng paneb koheselt su kaotusena kirja. Okay. Hästi suur probleem on nii-öelda online draftid, ehk siis kus sa maksad 15 000 mänguvaluutat ja siis sa saad nii-öelda random mängijatest ehitada endale meeskonna. Ehk siis mäng annab sulle mingisuguse valikute nimekirja ja siis ehitad endale meeskonna ja seal on pikemat aega olnud olukord, kus kuidagi hästi paljud teevadki niimoodi, et ehitavad endale üli halva meeskonna ja lähevad lihtsalt mängu ja siis back outivad mängust ja miski pärast mäng vaatab, et sina kui mängija, kes actually tahtis mängida seda, saab endale lihtsalt kaotuse. Eks siis sa just reiskasid nii-öelda 15 000 mänguvaluutat. Aga ju vastane ei saa ju sellest midagi või saab või? Vastane saab võidu just kui. Okei. Okay. Vist. Ma ei ole isegi ausalt öeldes kindel, aga ma tean seda, et see on mingisugune nüüdseks 3-4 aastat olnud siin erinevates FIFA-des ja nad ei ole endiselt seda ära parandanud. Aga mingit siukest asja ole, et sa lähed mängu ja siis su kõikide mängijate statsid on maxed out ja siis... Sellist bugi vist see aasta ei ole olnud. Küll aga ma tean, et mingi aasta oli nii-öelda see chemistry bug, kus siis chemistry ei kehtinud mängijatele, kes olid mängu lisatud
peale mängu launch'i. Okay. Ehk siis need, kes olid algses databases olemas, nendega oli vaja ehitada chemistryt, aga hiljem tea, mida tahtsid. Niimoodi võttis palli ära. Great strong tackle, throw in forthcoming. Vahetasid praegu seal oma seda taktikat, jah? Taktikat veidikene, vahetasin, siin on nii-öelda, saad teha endale igale sellele stiilile siis erineva formatsiooni. Et kuidas siis meeskond asetseb, näiteks eelnevalt oli veidike laiem formatsioon, siis nüüd on pigem kitsas. Mm-hmm. Siit me saame... Ei, see läks liiga tugevalt. Oleks täitsa ilusand. Veidike vale mees oli ka lööma. No see mäng, mis su läheb natuke käest ära. Veidikene. Üks suur probleem on ikkagi selles sõttes ka mängus selle... Söötude täpsusega siin kuidagi, et vahepeal need söödud kuidagi ei toimi päris nii nagu tahaks. Et saad kipuvad vahepeal minema kuhugi täiesti X suunas või noh vastas suunas, kuhu soovisid sööta. Nagu praegu, jah. Nagu praegu. Natuke trikitab ikka. No kuidas ta nüüd siis seal selle palliga? No. No mis asi see ei ole? No, it's not about the goalkeeper, it's about that poor effort. That really is awful. Adama, moving it forward. And the keeper deals with the danger. Kimmich. Just not looking confident in possession. Palju sina viipad oma sõpradega koos ühise ekraanidega mängid? Ühise ekraanidega ma mängin nii palju, kui keegi külla tuleb ja tahab mängida. Et üldiselt ühise ekraani taga ongi ainult siis, kui toimub päris elus mingi jalgpall ja keegi tuleb külla, et koos vaadata või nii. Et selliseid FIFA mänguõhtuid meil ei toimu kahjuks. Ma just kuulsin ka, et mingid kolleegid mul ostsid kamma peale FIFA 21 selle jaoks, et kuus korra saada kokku ja teed õhtuti mängida FIFAt. No. Aga see on selles suhtes vägagi siuke mõnus seltskondlik tegevus. No ta tundub nagu selles mõttes siuke tervislikum kui rahamasinaga oma aega sisustada. Jaa, pigem küll. Et selles suhtes isegi võiks teha nagu enda sõpruskonnaga veits rohkem neid FIFA õhtuid, kus lihtsalt niisama võtakski paar õlut ligi ja mängiks laulikult. Minu jaoks on alati FIFA nagu just suuke seltskondlik nagu ühe ekraanidega mängimise mäng olnud. Jah, pigem küll. Aga noh, nüüdseks ta on ikkagi läinud sellis suhtes hästi võistlus himulisemaks ja inimesed pigem keskenduvad sellele rahamasinale. Et sellise sõpradega koos mängimine on tagataustale veidikene vajunud. Kas palju sa Eestis üldse nagu sellistes FIFA turniiridest osa võtnud oled? Nii palju kui meil mängutööl olnud on. Kas sa kõikidest osa võtnud? Ei, mitte kõikidest. Ma hakkasin ka praegu mõtlema, et vau. Pigem viimati oli äkki, las mõtlen, 16, 17, midagi sinna kanti äkki. Sest, nagu me teame, siis üldiselt olen olnud pigem
pigem abis. Ja just nagu mõtlesin, ma polusingi meede tuletada ise endale, et palju sa mängudel vipa turniiridest osaleb võtnud. Siis ma tean, et need, kui ma nüüd kevadel seda vipa 20 Eesti meistrivõistlusi korraldasin, siis seal küll osad tüübid olid nagu täiesti uued näod, aga muidugi ka sellest tulenevalt, et nad olid niivõrd noored. Ei, eks ta hästi palju ongi nagu see, et FIFA nii-öelda turniirid kui sellised on meil Eestis pigem konsoolidel, nagu ka oli ju sul see postimehe oma. Et, oi. Et arvuti peal kui sellist ei ole mina vähemalt siia maani kuskil näinud. Jah, eks selles mõttes ma arvan, põhjus on see sama, et kõik mängivad seda ühe kindla konsooli peal. Noh, siin õnnestus ära päästa. Õnneks küll, jah. Ja ongi mäng läbi. Tuon praegu võtsin, kuidas on 2-2 õnnestus saada? Millal see teine värav oli? Teine värav tuli, äkki oli midagi 70. minutil. Kohe võime järgi vaadata. Match highlights ja jah, siit täpselt 70. Kas näita match recapiga korraks, jah? Siit sai ilusti Douglas Costaga ja lihtsalt vaikselt löödud. Nii, ja mis sa nüüd siis said sellest, et sa viiki mängisid? Selle eest ma sain veidikene kulda, äkki umbes mingi 500 kanti mänguvaluutat ja siis nüüd higivõistluse jaoks veidikene punkte ja siin ta nüüd siis ise näitab, kas ma kaotasin või teenisin. Eks hetkel ma kaotasin ühe punkti ainult enda reitingust. Okei. Et see ei ole enneks suur kaotus. Ja siin nüüd ta annab meile veidikene ka nädalases rankingusse punkte, mille siis hiljem teenib punkte. Ja palju siin need kaardipakid siis maksavad? Tavaliselt kaardipakid on meil 7500 kuldpakki oma siis. Bronzpakki üldiselt ei avata, kui just raha ei taha teenida samal ajal riskides selle kaotusega. Hõbepakke minu teada samuti ei avata, sest et nende pealt kuidagi ei ole võimalik teenida minu teada. Ja kuldpakid on siis 5000, kus sul on üks rare kaard ja premium goldpack, kus siis kolm tükki. Kui seal on 13 000 koini, kas ma võin küsida, et sa ostaksid ühe pakki või? No, me võime siis ühe pakki osta. Riskid for the biscuit. Jaa, ma nüüd loodan, et siia sellesse rahamasine lõppu näitab ära korralikult, miks see rahamasin on. Haruldase mänge saime vähemalt. Ja selleks on Bruno Perez. Aha, tere Perez. Kes isegi võib teoreetselt midagi meil veel hetkeseisuga turul maksta. Mis on siis 2500. Eks siis teoreetselt me kaotseme sellega. Okei. Aga noh, selline see eluke on siin mängus. Ja kõik muu oli sul nagu jama ja? Jah. Seal sul ongi peamiselt saad mingi, ütleme nii, kuni 5 mängijat. Ja siis on kontraktid või noh, lepingud siis. Ja nii-öelda chemistry stylid, mis siis annavad teatud asjadele boosti juurde vähekena. Okei. Aga selline siis on FIFA 21 rahamasina mängulaad ja mis ma oskan öelda, et ootame ära, millal tuleb ristwork mängimisvõimalus. Jah, loodetavasti võiks see juhtuda just ka järgmine aasta, sest et just kui oskused asjad peaks ju neil ometigi olemas oleva. Ja ma arvan, et tegelikult need uued konsoolid annavad ka mingil määra aluse selle jaoks, et isegi kui, no ma arvan, et järgmine aasta kindlasti see mäng tuleb PlayStation 4 peale välja, aga ma pigem ma näen, et siin tuleb ühine mängimine arvuti PlayStation 5 ja Xbox Series X-i kui eelmiste põlgkondade vahel. Ja, näiteks noh, ennem siin saigi ka mainitud seda transfer marketi turgu, et hetkel on elus tehinguid 783 000, põhimõtteliselt 784 000. Et see on hetkeseisuga arvuti peal vist kõige suurem arv, mis mina olen näinud. Okei. Noh, siis ongi hea toon, millega antud videot lõpetada. Yeah. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.